bringing hope the world over. Hope Channel. Nembag ngal daw yung manen, gagayem ken kakabsat. Dayawan tayo ni Apo Diyos, tayo nikan na tayo manen, dahito nga gundaway, wen na isang sangayan nga gundaway. Tapno agkakadwa tayo nga adalin tayo manen, iti leksyon nga isu iti inadal tayo kada ito nga lawas. Agyaman tayo ta ni Apo Diyos ket managayat, adda kayo dita nga agururay kada ito'y nga gundaway. Adda kami met ditoy nga si sasagana nga mangidalan kada itoy panagripaso tayo kada itoy leksyon. Isu nga dayawon tayo na Apo Diyos kakabsat. Siyak iti kabsat yo ni Pastor Eli Rafanan ket iti kakaduak ditoy isuna ni Pastor Ray Orbi ken ni Pastor Leo De Leon. Ited kumet iti tiyempo da kada kayo nga kumablaaw. Pastor Ray ken Pastor Leo, gundaway tayo nga rod nga kablaawan, dagiti kakabsat tayo, gagayem tayo, nga agururay, iti kastoy nga gundaway. Wen kakabsat, ragsaken mi manen ti umay kada kayo, mangi dalan, ti panagi-inadal tayo, panangripasyo tayo ti leksyon, nga isutem mo tayo nga mangted iti nalawlawag na tartarnaw, kinirurut, panakirelasyon tayo kini Apo Isus. Kas may isang kababalin, di may isang adalan. Adda kami manen ditoy ay iten agagayem ken kakabsat. Tapno ti kasta adalin tayo manen dagiti sasao ni Apo Dios. Ngay may inaig iti panagbalin tayo anan-anay a disipulo. Tapno iti kasta iti panagserbi tayo ken kuana agbalin anan-anay met iti sangwanan kadagiti nakaayaban tayo. Isu nga awisen da kay nga rod kakabsat iti daytoy nga gundaway nga agkararag tayo. Tamasapol nga lukatan tayo daytoy panagadal tayo iti pamindisyon ni Apo Dios agkararag tayo nga rod. Managayat ken managparabor nga Dios. Agyaman kami launay, tainikan na kami manen daytoy nga tiyempo. Nga umay kami nga aggagayem ken nagkakabsat. Tapno sa rin mi o Diyos, iti nasantuan nga saong. Nga mangipakita kada kami, mangiadal kada kami. Dahil kinapateg, iti panang sungbat mi, iti awis, iti anak mo. Ket agbalin kami o Diyos, nga disipulo ken adalan na. Bendisyonam dagiti kakabsat, nga agururay kada ito'y nga tiyempo o Diyos. Sapay kumata ti santo nga Espiritum, iti makiadda kadakwada akasmet iti panakiadda da kada kami. Tapno dayto nga leksyon nga ingkam adalin itata. Agbalin o Dios asibibiyag nga saom. Nga isu iti mangdanon sanlaeng nga iti isip ken puspuso mi. No diket di iti amin na napaset iti panagbiag mi. Tapno Ama, agbalin kami nga nananay nga adalam tapno iti panangidalan mo kada kami, maaramid mi iti misyon, ngayon bati iti anak mo. Agyaman kami o Diyos, tanamnamain mi, nga denggem, kensong batam digito nga kararag mi, ta dinawat mi digitoy, iti kay kariyan, tinagan na po mesos. Amen. Iti paulo, iti leksyon tayo tata, Pastor Ray, Pastor Leo, ken kakabsat, isu daytoy panang disipulo iti masakit. Makita tayo dayjay urnos ken dayjay panagduras daytoy leksyon tayo. Makita tayo nga iti amamin nga paset iti susyudad ket kayat ni Apo Dios nga ayaban tapno makirelasyon ken kuana babaen kadayta nga panagdisipulo ken kuana. Idi na panalawas inadal tayo dayjay kinapateg dagiti anak wenno dagiti ubing. Nga ni Apo Dios ket tarigagay na
nga digiti ubing iti kinaubing da, ket maisurudan, agbalindan, nga disipulos. Ket itata mapantayo manen kakabsat iti maysa nga napateg nga grupo aya. Kada ito nga grupo ket makita tayo nga isu iti kayat ni Apo Dios nga danunen. Tapay idi tiyempo nga dadtoy ni Apo Hesus, iti adu nga tiyempo nga inusar na iti naidagaan a panagministro na. Iti uneg iti tallo ket kagudwa nga tawtawen. Isu dayjay panangagas kadagiti masaksakit. Dawatin tayo man kini Pastor Ray nga basain na iti paset a mayulo tayo. Nga isu kakabsat iti mangidalan kada tayo daytoy panagiinadal tayo itata iti topiko panang disipulo iti masakit. Masarakan iti Mateo 15:30 ken 31. Pakibasa man, Pastor. 15:30 ken 31 kastoy ti kunana kakabsat. Ket dimteng ken kuana dagiti mariwek at tao nangikuyog kadagiti pilpilay, bulbulsek, umumel, singsingkol ken adupay asabali a masakit. Ket inkabil da ida iti sakaanan ni Jesus. Ket isu pinaimbag na ida. 31 ket iti kasta dagiti adu a tao nasdaaw da. Idi a nakita da dagiti umel agsasaudan. Dagiti singkol naagasan da. Dagiti pilay magmagnadan. Ket dagiti bulsek nakakita dan. Ket isu da amin dinaydayaw dati Dios ti Israel. Dayawan tayo na po Diyos. Nagimbag adaman. Nagimbag ket din adamag kakabsat. Ta idi nga dadtoy ni Apo Hesus. Iti naramid da ket dagiti umariwakwak. Gaduda lagi din. Iti Biblia no saandan nga mabilang daytoy tus usarenda. Umariwakwak. Iti kinaaduda dagitoy nga tattao nga nasalunat. Intugot da iti sakaanan ni Apo Hesus ni Mateo ket insalaysay na. Umuna, dagiti pilay. Mikadwa, dagiti bulsek. Mikatlo, dagiti umel. Mikapat, dagiti singkol. Ken dagiti adupay a klase nga saksakit. Anya lakid din nga nagsayatan niya, ta no dayjay man bulsek, nang nangruna dayjay naiyanak a bulsek, iti umuna ang nakita na Ni Apo Hesus. ni Apo Hesus. Dinaamo rupa niya po Isus. Idi dayjay met umel, idin nga inagasan ni Apo Hesus, iti umuna ang nangngegna ang nasamit anagan ni Apo Hesus. Isu nga iti kuna na dayjay naudi nga paset iti binasam Pastor Ray, ket isu da amin dinaydayaw da iti Diyos iti Israel. Iti kayat ko nga patyen, dagitoy nga inagasan ni Apo Hesus, agsipod ti dinaydayaw da iti Diyos, nagbalindang niya, Adalan. disipulos, nagbalindang adalan. Ngem adda idi Pastor Leo dayjay nabukal a kapanunutan idi tiyempo iti Israel. Idi tiyempo ni Apo Hesus. Nga isu iti kayat ko nga iyunay-unay mo italmud mo man. Nga iti tattao idi no agsakit iti maysa nga tao ipagapuda nga dayjay pa nagsakit na ket Bunga ti basol. bunga iti basol. Ket anya iti dayjay man pinangburak ni Apo Hesus kadayjay nga kapanunutan. Tapno maiasideg iti ebanghelyo kadayjay pabasulen da nga nagbasol agsipod da dati sakit na. Anya iti kapanunutan kadayto Pastor Leo. Kaya't kuman nga basaen ay ayten agagayem ken kakabsat. Ti maysa kadagiti kapadasan ni Apo Hesus a masarakan iti Juan Kapitulo 9, versikulo 1 aging gana 3. Kasto iti kunana. Ket idi alimabas ni Jesus, nakita na ti maysa a tawo a bulsek, manipod ti pan nakayanak na.
Kat dagiti adalan na inimtuod daken kuha na akon kunada, manursuro asin no tinakabasol, daytoy wenno dagiti dadakkel na iti kasta na yanak abulsek. Simong bat na Jesus, saan nga nagbasol uray daytoy, uray dagiti dadakkel na, ngam tapno dagiti aramid ti Dios maiparangarang da ken kuha na. No siputan tayo daytoy ay aytan agagayem ken kakabsat. Uray pay dagiti adalan ti kapanunutan da iti sakit ket inyikwet da daytoy ti basol. Ngem saan nga daytoy ti bagbaganan ni Apo Hesus ditoy. No di ket daytoy sakit, may saka dagiti agasan na tapno maiparangarang ti aramid ti Dios. Tapno maipakita isu nga daytoy ibasay tatay ket maited ti dayaw kini Apo Dios gapu ti pannakaagas iti maysa a masakit. Daksanggasat laeng, no siputan tayo datoy versikulo 9, kasla agsungani da kaday dyan basa apasit amayulo. Tadyay pasit amayulo ko na dagiti umariwakwak, inkuyog da dagiti masakit, ket impanda kiniapoy sustap no maagasan. Ket adatoy dagiti adalan tata, nakita da iti maysa abulsek. Adda ti panpanunutek amabalin nga dua nga aramiden da. Umuna, ipanda di bulsek kini Apo Hesus tapno maagasan, wano awisan da ni Apo Hesus amapan, iyan ti bulsek tapno agasan na. Ngam haan nga dahi tinarabid da, no di ka tinarabid da, agsapsapulan da, no sino nagbasol, no dahi tao, wano, dahi tinaganak na. Timay sa gayam nga adalan, saan na kumaakitain, no apay napasamak dahi no di ipan na kumakin ni Apo Hesus kas inaramid dahi ti mariwagwag. Taday to'y, tapno maiparangarang, tipan nakabalin ni Apo Diyos kat maited ti dayaw ken kuana. Dito ti panggap na. Iti inted nga rod ni Apo Hesus nga baro a kapanunutan. Baro kunak, tada dayjay nabukal a kapanunutan da. Dayjay nabukal a kapanunutan da ket no nagbasol, Agsakit. adda sakit. Wenno ibagadan no adda iti sakit, Nagbasol. adda iti basol. Ket kunanan ni Apo Hesus saan? Tinaganak na sandang nagbasol, tapno, agsakit da ito nga anak. Anak. Hanamot nga imbaga nga da ito nga anak, nagbasol, Iso nga nagsakit. iso nga nagsakit. No dikit di iti kayat nga iparangarang ni Apo Hesus, adda iti mabalin ng aramiden. No adda iti sakit, adda iti mabalin ng aramiden. Ket da iti inaramid na, tapno maidaydayaw Si Diyos. ti Diyos. Itata, nukit kita ente daytoy, addan to dayjay umay anak karkaro ket. No daytoy metla ang Pastor Leo inalam ijay Juan. Amin nga adalan aglasat iti kastoy a kapadasan. Yeah. Kabayatan nga adda tayo ditoy lubong anya. Gagayem ken kakabsat. Agbiag tayo latamay nga mairaman iti sakit nga adda iti lubong. Saan na nga kayat nga sawen nga inton no agbalin kan nga dalan, Hanggang saan sakit. ka nga agpanatengen, saan nga agsakit tatyan mon, hanggang nga agulseren, iti kakarwan na, saan ka pa'y nga agkanseren, Kamatayan. hanggang nga matayin. Ngem inton no umay dayta nga kapadasan, na isurat pit lang ito'y libro ni Juan. Di kapadasan, iti gayem ni Apo Hesus nga ni Lazarus. Lazaro. Nga nagpintas dayjay inbaga ni Apo Hesus iti kabsat ni Lazarus nga iso na ni Marta. Basaek iti Juan 11 versikulo 25. Kunaken kuana ni Jesus, siyak iti panagungar ken iti biag, iti mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Daytoy iti kayat nga putputan iti maysa nga adalan. Nga umay ken kuana dayjay sakit. Ket no bilang saanen nga maagasan. Awang ko mapapabasulen na. Hana nga pabasulen ni Apo Diyos, nga paingan nga hana nga inagasan. No dikit di, kitain na dayjay naranyag ang masakbayan, putputan na daytoy sa uni Apo Hesus. Nga iti kunana, siyak iti panagungar ken ti biag. Ure dayjay adalan ket agsakit, nakarkaro pay, ure no dayjay dalan ket matay,
Ada iti put-put-putan na nga si bibiyag anam nama. Dayjay karin ni Apo Jesus nga maikan iti biyag ngagnanayon. Ngayon. Yeah. Isu nga iti mahisang adalan, awan iti adu nga dayjay man pagparikutan na. Umay man iti sakit, umay man iti problema, adda dayjay namnaman na. Ngem, adda iti kayat tayo nga iturong pastor Ray. Dayjay man relasyon iti bagi. Daytoy ko na tayo nga napisikalan a bagi, ken dayjay na espirituan a bagi. No, anya iti yun una. Wenno anyan to iti pagbalbaliwan na. No iti maysang adalan, ket iti panangkita nan dayjay bagina, nga isu iti pagdayaw na kana po Diyos. Ilawlawag mo man kada kami dayjay nga kapanunutan Pastor Ray, ti relasyon iti bagi ken dayjay na iti spirituan a kondisyon iti maysa nga tao. Wen pastor, agyaman tayo kakabsat kadayjay nga sarudsod. Na imbag-unay nga intuuden tayo ti panagtunos ti bagi ken iti panunot. Nga kasapulan nga ti umununa nga siputan tayo ket dayjay inaramid ni Apo Isus kada ito'y tao nga saan ang makagunay. Ijay Marcos 2, 5. Dahita pakastoryaan nga dati may sa tao nga sana makagunay ket binagkat da daytoy nga niya sidag ni Apo Isus ket binutbutan da dayjay atep. Ket dagitoy nga gagayem na ket yuyaoy da isuna naging gana nga dimmano ni Abay ni Apo Isus. Maysa kararagsakan nga adalan nga intun agsakit ket adda dagiti pada na nga adalan nga iasidegda dayjay pada da nga adalan na masakit ken ni Apo Isus. Nga isuna iti the great master healer. Dayjay ti maysa kababalin ti maysa nga adalan. Ti panang disipulo na, panangaywan na, kada di pada na masakit nga adalan, ta saan nga ngarod nga kunam nga may laksid. Ngayon to nagbalin ka nga adalan, ang ka nga may laksid nga saan ka ngagsakit. Nudikit uray pa umaykan ka ni patay. So nga, intun ti may nga tao, ket kitaan na nga umununa, dayjay kasasaad na, ket iya si dagdan to kenkwana ni Apo Isus. Kasi di kapadasan na, ngay naramid ni Apo Isus kada ito a tao. Kunana ni Apo Isus, idin nga dayto nga tao nga masakit, nga sana makagunay. Dan ijaabay ni Apo Isus, kunana ni Apo Isus, tibasol mo ng pakawanda. Kayat na nga sawen ni Apo Isus, kayat na nga umununa, isimpa, dayjay panunot, dayjay masakit. Isimpa na dayjay relasyon na kini Apo Isus. Ikaten na dayjay banbanag ang makaburibur ti panunot na. Nga isu, ket adda problema na, adda pagdandanagan na, adda dagiti parparikot na, ket ti maysa ka dagiti rigat na, wenno sakit na, ket kitaan na nga isu, ket dayjay kasasaad na nga saanen nga makabael. Ngem ti muno na nga inaramid ni Apo Isus, ket impatalged na nga umuno na, dayjay panunot na, ana simpati relasyon na kini Apo Dios. Impakaawat na nga umuno na nga ni Apo Isus ket mamakawan kadagiti basbasol. Ta ijay panunot, ijay ni espirituan na kasasaad, dayjay ti munang inagasan ni Apo Isus. Takalpasan na si marunon to dayjay pan nakaagas iti na pisikalan. Numampay da tayo, siyak kas may sa pastor. No dumano nak iti may sa kabsat nga adalan ket masakit. Tinangnang runa nga ipatalged ko kenkwana ket dayjay relasyon na kini Apo Dios. Dayjay pakaburburiburan na, idanon na kini Apo Isus. Tangamin ti maysa nga tao, kadwan na, intun agpulkok, intun agdandanag. Nga saan na maikat, dayjay ijay panunot na, ni Apo Isus lang ti makasungbat kenkwana. Nga maisimpa, mapatal na, kalpasan na, sumarunon to kenkwana iti panakagas na. Ngam saan mo't nga kang kanayon nga intun kidawem ti panakapakawan ti basol mo, panakaisimpati relasyon mo,
panamatim kini Apo Dios nga natalged ti panakaisalakan mo ket dagdagos mga magasang ka dayjay dagdagos mga bumangon ka uno sana kang kanayon nakasjay depende dayjay pagaytan ni Apo Dios kalpasan na laglagi pun tayo met nga idin ni Apo Isus ket pinakawan na dagiti basbasol na imay ken kuana ti panakaagas dayjay bagi kakabsat ko ni Apo Dios ipakita na nga ti bagi ket kasapulan nga tarimaan istimaren taripatwan. Tatapay ti bagi, iso ti Templo. templo. Kat kasapulan nga, no ti templo, no ti bagi nga rut kat iso ti templo ti Diyos, ti Espiritu Santo, ay wanan tayo. Siputan tayo, dagiti paunag tayo. Dagiti inuman tayo. Tapay, dayjay ipaunag tayo, ti bagi tayo, kat apektaran na dayjay panagpampanunot tayo. So, entun masakit ka nga na saya ti panagpampanunot mo, numaminsan. Dayjay hangka makidid na mabalin nga una ungit ka na kurang ti panagpaspasin cham tapay dangor marikrik nam so nga intun masakit ka tadayjay ti kayat ni Satanas nga mapasamakin ka dadaelan na ti bagim pagsakitan na ka anyaman ti aramidin na ken katapno santon nga naornos pa nagpampanunot mo ket santon nga naornos iti panagkeddeng mo kini Apo Dios nga magyaman tayo ta addat ti sa una ni Apo Dios nga magpatalged nga agasan na nga umuno na ti relasyon tayo ti panunot tayo uno ti relasyon tayo kini Apo Dios pasan na ti bagi tayo Adda nga rod iti maiturong a panagbalbaliw iti maysa nga tao. Sakbay nga nagbalin nga disipulo iti pampanunot na ket para iti bagi siak. Siak. Daytoy nga bagi iti panunot na kukwak. Anyaman nga ramidag, anyaman nga dayjay bagam iti tay pastore, ipauneg ko, anyaman akanek, anya bibiyang mo nga itakukwak. Anyaman nga inumag, kastama lang, wang bibiyang mo takukwak. Ngem idin nga daytoy nga tao ket inayaban ni Apo Dios kakabsat. nagbalin nga dalan Ket sinungbatan na dayjay ayab ni Apo Dios nagbalin nga dalan. Iti insuro ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray adda dayjay nabukel nga panagbalbaliw. Insukudan dayjay aminda ket itatan bigbigen dan nga daytoy bagida manipud iti bagi nga managbasol, manipud dayjay bagi nga dayjay nagsakit, nga isun iti pinakawan dinalusan ni Apo Dios pinabarunan. Addan dayjay nagbalbaliw nga prinsipyo da kakabsat. Dayjay prinsipyo nga daytoy bagik isu iti templo iti Santong Espiritu nga isu iti Dios. Dayjay meten naimbukudan nga panunot daydi nga anya bibiyang mo no manganak ti kastoy. Wenno anya bibiyang mo no minumag ti kastoy. Amudan dayjay prinsipyo nga mangan ka man uminom ka man, anyaman nga aramidem, aramidem daytoy nga anya, pakidayawan ni Apo Dios. Isu nga dayjay panagbalbaliw. Ket nagpintas kakabsat daytoy balakad ni Pedro, idtoy umuna nga Pedro 5 versikulo 7. Umuna nga Pedro 5 versikulo 7 kunana nga itaklingyo kenkwana iti amin apag nagdanagyo. Gaputa iso alwadan na kayo. Apo nagpintasan niya. Anya kung madigit pagparparikutan tayo, iso nga kunana digiti do doktor, Pastor Leo, kaduan kanugayam nga physical sickness dagay sa sakit, paggapuan na dahil stress. Wino stress related. Panagdandanag. Ket itatan adagayam iti sungbat. Dahil kayat ni Apo Dios nga aramiden nga disipulo na dagitoy nga adda ti saksakit na kuna na itaklingyo kenkwana dagiti amin a panagdandanagyo. Anya ka di dahil pagdanagan tayo. Iti kayat na nga sawin kakabsat anya, pudno launay nga dagiti adalan ni Apo Dios, kabayatan nga adda iti rabaw ti daga, adu digiti umay, suot,
rigat, when uray Sakit. pa iti sakit, ngem, natalged tayo, tamabalin tayo nga, putputan da karina, itakling tayo, apay. Kunanamit laeng iti Biblia, isuna iti Diyos, ngamang ngalwad kada tayo. Nagsayaat kakabsat. Isunganong kitain tayo, uray pa dayjay, adamit dayjay, pasit iti pamati. Malagipyo, Pastor Leo ken Pastor Ray, may sangal daw magmagna ni Apo Esos. Manen umariwag-wag di iti tattao nga sumursurot ken kuana. Ada iti may nga babae nga masakit. Anya sakit na? Padara. Padara. Kan kuana iti naggapuan iti desisyon iti panakaagas. Iti kunana ket numasagid kulaeng iti pingir iti bado ni Jesus maagasa na. Isu nga iti makita kada tayo kakabsat, intun no adda dayjay sakit nga umay kada tayo. Anya dayjay kunana ditoy itakling tay ken kuana. Nayunan tay kadayjay pamati nga kuna tayo ti Dios nga isu iti patcheck, isu iti Dios nga man nakabalin nga kabailan na nga agasan dagiti saksakit yo. Ket nagpintas ta dagijay nga inagasan ni Apo Jesus, nagbalinda nga adalan. Nagbalinda nga disipulos. Isuda iti kabibirtudan siguro iti kanya panagsaksi. Tanda kapadasan na Wanda mismo. kapadasan da Pastor Ray kayo. Dakas pa rin karubak na jay bulsag. Pagamuan lang ngayon ka, umayang ka. Amom, na siguro niya, itinangagas kanya kay ni Apo Jesus. Dakkel nga, dahil ko na tayo nga sibibiyag nga panagsaksi. Anta ka di makita yo, ito leksyon tayo. Nga mangyasidag kada tayo nga uray pa digiti masakit. Itatta nga agdama nga tiyempo. Kit mabalin tayo nga iyasidag ni Apo Jesus. Tapno kadwa tayo isuda nga agbalin nga disipulo na. Pastor Leo. Kaya't kuman nga kitaan tayo basit dahil imbasa itata ni Pastor Orbi. Kunana dito'y Kapitulo 2, versikulo 5 iti Marcos. Idi nga rod nakita ni Jesus ti pamati da kunana dahil di saan ang makagunay. Anak, dagiti basbasol mo mapakawanda. Tinakita ni Apo Isus dito, haan laeng nga di pamati, di masakit no, di pamati, di nangipan kinkuana. So, no kitaan tayo dito, itigayam may sa nga adalan, makatulong di pamati na, itipan na kaagas, itipada na nga tao. Pada na nga dalan. Kat, dagiti makita tayo, kadagiti tiyempo, anangagas ni Apo Isus ay ayatan agagayam kan kakabsat. Saan mat kidi, insigida a pinunas ni Apo Isus, daya kapanunutan da nga ti sakit kat basol. Nga kunana, ingka kat di ka agbasulen. No siya kat ti panagawat ko nga ti sakit kat basol, kasla ibagbaga na mat kanyak malang ni Apo Isus nga, ingka kat agtalinaed ka, no aramidum ti kabalam, tam nagtalinaed ka na salunat. So, daya gayam pan na kay salakan, adda pa na kay naig na di pa nang pataripatok ti bagik to nagbalin ana salunat. Ay, wen. Ang kuyog da dayta. Pag-isudeta. Ket tinapintas pa ditoy Pastor Eli, Pastor Ray. Kasla makitak manen ditoy dayjay intercessor, ti disciple intercessor. Haan laeng gayam makararag no dikat isuda pa iti kasla mangibabat ta isudan ket tinangipan kin ni Apo Isus binagkat da. Idi handa may pagnadjerwangan in remedyo dati impagnada idi nga to. Binutbutan na dyan. Atap, sada impaulog di sa kaanan ni Apo Isus. Daytoy iti makita nga maysa na siya akababalin apa nagserbi. Kadag iti masakit iti na espirituan, nagiti masakit iti na fisikalan, iyagtay kin ni Apo Isus. Si tayo iti mangibaet ken kuha na kin ni Apo Isus. Mabalin. Pastor Ray, nyamit dayjay mabukil mo nga konklusyon kada ito leksyon tayo. Wan pastor, pudno unay nga timay sa nga adalan ket san nga may laksid nga pagsakit. Ket iti panagsakit umay, iti panagbiag timay sa nga tao. Wen. Numan pay kasta, san tayo lat nga namnamaen nga ni Apo Dios.
dagiti amin nga kararag nga kindaw tayo, kat agasan na adagos. Mhm. No dikit di, at damot da di paset tayo kas mesa nga adalan, nga mang taripato ti bagi tayo. Kat dagiti prinsipyo ti Biblia, nga may papan ti panagtaraon ken iinom ken panangtaraken ti bagi, kat kasapulan nga surutan tayo na imbag. Tapno ti kasta ket mataripato nga iturong na tinaragragsak a panagbiag, nasalsalon at a panagbiag, a panagdayaw kini Apo Dios. Nagrigat dete umasidag iti Dios nga masaksakit ka wenno aguyuyek ka wenno daman dagiti marikriknam. Owen. Kasapulan nga numabalbalin dagijay ket maliklikan. Tapno ti kasta ket na limlimbong nasarsarot nasaysayat dayjay panagkedeng tayo nga umasidag kini Pudno. Apo Dios. Kahit kung rekepan tayo, daytoy panagadal tayo kabsat. Iti daytoy may sang in baga ni Apo Jesus. Kada tayo nga adalanen. Kada tayo nga namati. Idi Matthew 25, versikulo 31 agpababa. Inladawan ni Apo Jesus kakabsat, dayjay yaay na iti may kadwa. Ngem kahit kung nga basaen, agrugi kakabsat, iti 34, kunana, iti dayta kanit tunto iti ari, kadagiti adda iti makanawan na, umay kayo bendito ni Amak, tawiden nyo iti pagarian anay sagana kada kayo, manipod iti pannakabangon iti lubong. 35, tanagbisina, ket inikandak iti kanen. Nagwawak ket inikandak iti numen. Naggangan na etak ket pinadagusdak. Lamu-lamuak ket kinawisandak. Kitain nyo dito, iji sumaruno. Nagsakitak ket kinablaawandak. Nagyanak iji pagbaludan ket imay kayo kanyak. Nusurutin te dito, digiti maisalakan to, wino digiti adalan. Nga alain to ni Apo Jesus ti may kadwa, Apo kunada, kaano da ka anak kita, nga kasta iti kasasaad, kaano da ka anak kita, nga nagsakit kit umay da ka nga binisita. Kaano da ka nga inaramid mi, digiti masakit akas adalan mo. Amuyo ti sungbat na ni Apo Jesus kit kunana, wen pudno kunak kada kayo, no inaramid yo, dagitoy kadagiti kababasitan kanunumuan akakabsat ko inaramid yung kanya. Iti buklen na nga rod iti eleksyon tayo kakabsat anya iso daytoy. Adda digiti masakit. Saan da ko mga daytay maisina maiadayo iti misyon iti iglesia nga ramiden tayo a disipulo. Tapay dagiti masakit ay ayaten ni Apo Dios. Sarungkaran tayo. Ikat intun no mayasidag tayo kini Apo Dios. Iti madaydayaw dayjay Dios nga isumit lang iti Dios nga agay-ayat kadagiti masakit. Amen. Dawatin tayo nga rod kini Pastor Leo nga isuna iti mangited iti kararag apang rekap. Dawatek man ay ayaten gagayem ken kakabsat nga agtamad tayo iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Marik nami Apo iti maysa kadagiti pagrebengan isu iti panang bisita kadagiti masakit. Aramaten na kami kuma ngagbalin amangidalan kadakwada ngagbalin metlang a disipulom Apo. Tapno kasta iti amin adayaw maited ken ka. Amen. Ket maited kumamet Apo ti pannakaytag ay tinagan mo iti agnanayon ti panagbiag mi. Taday ti pagpakaasi mi tinapatanganagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, ited mi iti panagyaman kada kayo. Ket patsin mi, kenamnamaen mi, nga daytoy nga inadal tayo itata, nang iyasidagmanen kada tayo, kadayjay nga Diyos nga agayat kada tayo. Kada tayo nga, kuna tayo nga nasalunat, usarin na tayo kuman ni Apo Diyos kakabsat, nga mapan bumisita, kadagitoy ang masakit, tadigitoy nga masakit, kayat damit nga agbalin, nga adalan ni Apo Jesus. Tapno agkakadwa tayo ito nga agawid iti pagarian.
tay ayaten nga rod ni Apo Dios dagiti pinarsuana. Kastalaw na kabsat ti ragsakmi, iti sumarunon tumanen nga gundaway, awisen da kayo, nga agiin nadal tayo tumanen. Iti kaduak, ni Pastor Leo De Leon, kay ni Pastor Ray Orbi, syakmet iti kabsat ken gayemyo, ni Pastor Eli Rafanan. Imbag ngal daw yung aming kakabsat.